puisse le ciel lui garder le long sommeil. Le sommeil lourd, aussi épais que les ténèbres. Pitié pour elle, Dieu de là-haut. Pitié pour elle. Pitié pour elle. Pitié pour les enfants. Et quel peuple sommes-nous? Peuple maudit. Peuple maudit. Il doit être inscrit quelque part que nous ne devons jamais nous arrêter. C'est le destin de ma race. Et nous ne sommes rien de plus qu'un chardon arraché à notre terre, et qui roule à tout vent, et se déchire à chaque pierre. Elle a vu tourner les constellations lentes de la nuit. Il ne reviendra jamais. Il ne reviendra jamais, c'est évident. 3 fois. Créon le fit appeler. Et il y a 3 jours qu'elle est allée chez Créon. 3 jours que, sans relâche, Dressé comme un serpent furieux. l'œil de glace, elle regarde de loin les murs ennemis de la cité. Du fond du temps sans borne, entend se lever un vent de malheur. Quelle heure est-il? Je ne sais plus le temps que j'ai dormi. Et les enfants? Ils se promènent avec le vieux. Ils ne sont pas revenus? Non. Il n'est venu personne. Qui veux-tu qu'il vienne? Tu n'as pas cessé de regarder du côté de la ville. Tout ce qui me reste du sud avec les murs, les tours, les fossés, le chemin. Tu n'as rien vu. Rien. 3 jours depuis qu'il est parti. 3 jours que je m'arrache les yeux à la tombe. Tu sais quelque chose. Que murmures-tu? Il est pénible de ne rien savoir. Mais savoir fait peur. Tu as envoyé le vieux rôder dans la ville basse, comme hier et avant-hier. Je lui ai dit de tout écouter. Ce n'est pas dans les villes basses que nous saurons quelque chose. Tout se sait. Tout se sait. Et depuis 3 jours, nous ne savons rien. S'il est arrivé malheur, on le saurait. Quel malheur? Elle défie le malheur. Elle nargue le mal. Traître à son père et les membres de son frère, l'un après l'autre, jetés à la gueule de la justice qui les chassait. Du sang partout, gluant et chaud, répandu tout au long du chemin. Que sera demain? Et les enfants, pauvres agneaux, entraînés, perdus dans ce tumulte. Dans le monde. Tu sais quelque chose? Elle dort. Oui, elle est anéantie de fièvre et de chagrin. Il ne reviendra pas. Mort? Non. Enchaîné? Libre. Oh, j'en étais sûre. Que fait-il? Il épouse la fille de Créon. Oh, malheur de nous! Tais-toi! Maintenant, je sais. Maintenant, nous savons que nous n'avons vécu que matin et que rose.
parlait que de cela. Tout le peuple est en fête. Ils ont bu et dansé toute la nuit. Ils faisaient des feux sur la place. Cette clarté que l'on voyait danser à la cime des tours. Et nous? Je n'en sais pas plus. Ils se méfient des étrangers. Leurs bouches se ferment quand nous passons. Et pour regarder les enfants, ils ont des yeux qui me font peur. Oh, quelle honte! Ainsi se referme le piège. J'ai trompé un roi pour avoir un homme. J'ai fui la maison paternelle. J'ai tué mon frère. J'ai laissé ma patrie pour la terre sans borne et la liberté sans clé. Les gens ne le pardonnent pas. Peut-être attendais-tu le pardon, Médée. Oh, comment se peut-il que je me sente apaisée? Jusqu'à maintenant, je doutais. J'allais de l'espoir à la faiblesse. Maintenant, c'est fini. Je me suis abandonnée. Ma force naît de cette paix. Et l'autre, la vierge stupide, qui croit que le héros lui est dû, et que douce et tremblante, la Médée se contentera de s'éloigner comme une gitane rejetée au bord du chemin. Mon chemin, mon vieux chemin de sang et de larmes, je suis encore capable de l'ouvrir à nouveau. Maintenant, nous y voilà. Maintenant, nous y voilà. Le vieux loup finit par sortir de sa bauge. À la louve, le vieux loup veut arracher son mâle et ses louveteaux. Vient le temps de montrer les griffes de la louve. Vient le temps de montrer les crocs. Il faudrait des remparts plus épais que ceux de Corinthe pour arrêter le grand vent du désert qui me pousse. Que vienne le roi! Mettez l'attend! Au tambour, carnal! Il faut battre le rappel pour un roi!
lèvres pour accéder à la masure sans porte ni fenêtre d'une gitane. Gitane sans doute et cependant fille de roi. La maison vous est ouverte, majesté, comme au vent qui passe, comme à la pluie. Vous vous taisez, quoi. Vous n'avez rien à me dire. Tant de chemin dans la poussière entre charbon et heurte, vous restez muet. C'est donc moi qui devrais parler? Sans doute venez-vous cueillir de la bouche quelques prières. J'espère que non. Tout roi que vous soyez, je suis fille de roi. Je crache à la face des rois. M'aider, je suis. Vous vous taisez, roi. Vous avez des choses pénibles à prononcer. Vous êtes le roi, vous êtes le maître, et c'est vous qui avez peur. Et de quoi? D'une parole? Ou peut-être auriez-vous peur d'une gitane, abandonnée entre deux vieillards et deux enfants? Abandonné. Et vous savez bien par qui? Abandonnez! Vous allez me parler, roi? Sortirez-vous la parole qui vous étrangle? Vous restez muet, Créon. On ne prononce pas les paroles dont on a peur. J'y ai songé. Vous avez bien fait. Si j'étais vous, j'aurais fait de même. J'y ai renoncé. Vous vieillissez, Créon! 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 C'en est trop! Tu dois partir immédiatement! Tu dois quitter le pays avant ton jour! Ramasse tes hardes! Les collines reprendront un souffle quand elles auront vu d'assez loin disparaître ton dos dans la poussière du couchant. Tout de suite, roi? Tout de suite, c'est la condition. De ta grâce, de ta clémence. Oh, assez de paroles. Ramasse tes hardes! Créon, tu as une fille? N'y touche pas! Ne serait-ce que du souffle de ta parole! Je ne lui veux aucun mal. Je ne veux que son bien. J'ai appris le pardon. Nul n'a plus rien à craindre de m'aider. Là, je fais tomber les dents. Qu'attends-tu? Tu dois partir. Créon, tu as une fille et tu en es fou. J'ai moi 2 enfants. Et tu veux que je m'en aille, les laissant ici, à jamais. La mort me serait plus douce. Ramasse tes armes. La nuit aurait honte de te trouver encore ici ce soir. Pitié, roi, pitié, pour la pauvre Médée. 2 enfants. Laisse-moi un jour. Demain, à midi, quand le soleil sera dans son zénith, tu verras Médée prendre son sac et partir. Laisse-moi un jour. Un soleil à l'autre. C'est loin. Au nom de Créuse, Quelle malice couves-tu encore? ma seule malice, ma douleur de mère. Mes 2 anges, on me les arrache du ventre. Et l'on voudrait que je me taise. Fais-moi sommer par tes gardes si tu veux. Mais laisse-moi un jour encore pour voir sourire ses enfants. Qu'as-tu à craindre? D'un seul mot, tu peux me faire lapider. Je ne suis plus qu'une femme seule, abandonnée, à qui l'on vole ses enfants. Inscris au compte de Créuse. Pas au mien, cette grâce dernière. Mais demain, dès midi, que le vent ramasse ton ombre, ou sinon tu verras ton sang apparaître au jour, et la terre le boire. Béni soient tes lèvres, ô roi, pour cette parole. C'est promis. Le soleil de midi, demain, cessera de projeter mon ombre sur ton royaume.